Kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav tso ib daim movie lossis yog tso ib qho lus tshiab tshiab ntawm no rau kuv ib tsoom me phooj ywg uas nej los koom kuv, peb sawv daws saib na. Nej saib zoo zoo nej thiaj pom tseeb os. Yog hais tias nej tau saib lawm, nej saib thaum pib kom txog rau thaum xaus, nej thiaj li paub hais tias zaj dab neeg no mus li cas no na. Tus txiv neej ntawm no yog ib tug txiv neej uas nws tau dag Hmoob Mes Kas nyiaj noj na, yog ib tug txiv neej uas huab noj huab haus na. Tus txiv neej ntawm no nws tau cog lus nrog rau ib tug Hmoob Mes Kas. Tab sis kuv hais rau nej os, daim movie no mas yog ib daim tshiab tshiab kawg nkaus li, nws quav yog 2021 lub 3 hlis ntuj no xwb na. Es nej ntsia kom tseeb tseeb tus txiv neej no na. Nws yog ib tug uas, tus no yog Hmoob Nplog, nws yog Hmoob Nplog, nws nyob rau ntawm Lav Kaum na. Es kuv hais rau peb ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tau los koom kuv, tus txiv neej ntawm no nws tau cog lus nrog rau ib tug poj Hmoob Mes Kas, tab sis mas kuv tsis paub hais tias nws hlub tsis tau luag, nws nrog luag cog lus dab tsi. Nws cog lus tag, nws dag luag nyiaj noj, nws dag luag nyiaj los tsis vaj kho tsev kho tsheb, yuav tsheb, yug nws lub cuab yim neej. Tus txiv neej no, thaum nws tsis tau Hmoob Mes Kas cov nyiaj noj, nws tsis dawb li no, nws tsis rog li no, nws zoo nkaus tus nplog pob zog xwb na. Tab sis nws dag tus Hmoob Mes Kas nyiaj noj tau ob lub xyoos, ces nws thiaj li rog li no na, nws thiaj rog li no. Ces thaum no nws dag dag Hmoob Mes Kas nyiaj noj tab sis nws hlub tsis tau luag, ces nws cia li mus tham Hmoob Nplog, nws cia li mus yuav ib tug poj Hmoob Nplog lawm. Tab sis qhia ncaj qha rau nej hais tias tus no tsis yog nraug xwb lawm na, tus no yog ib tug yawg nrauj, nws twb nrauj ib tug poj niam lawm. Tab sis nws tau hais tias nws tus poj niam ntawd, nws yog tim tus poj niam tsis zoo es nws thiaj li nrauj no na. Tab sis tom qab no mam li noog mus noog los nws yog ib tug neeg tsis tsheej haj, nws yog ib tug neeg uas tsis tab cuab vij zeej, tsis pab poj niam me nyuam ua noj ua haus. Nws hais tias nws yog ib tug neeg hais plaub hais ntug. Tab sis kuv hais rau nej ib tsoom phooj ywg nyob rau lub teb chaws Nplog, saib nej puas tau pom nws tuaj mus hais plaub hais ntug qhov twg na. Nej puas tau pom nws tuaj hais leej twg rooj plaub rooj ntug qhov twg? Nws hais tias nws yog ib tug neeg uas txim txim txiaj, ib tug neeg hais plaub hais ntug no na. Es nws tus poj niam ces nkawd sib nrauj tag lawm, tus poj niam kuj mus yuav tau ib tug txiv hluas nraug thiab. Ho nws ne, nws yog ib tug yawg nrauj xwb, tab sis ua cas nws nyob tau npaum li no xyoo nws ho yuav tsis tau ib tug hluas nkauj. Nws tus poj niam niaj hnub nim no nws nyuam qhuav yuav kiag thaum lub 3 hlis ntuj no, nws yog ib tug poj nrauj thiab xwb. Tab sis vim yog nws noj Hmoob Mes Kas nyiaj ntau ntau, ces tej zaum xyoo no yog xyoo uas kev npam los caum cuag nws, es nws tau txais txoj kev npam. Tab sis tus poj niam uas nws mus yuav ntawd tej zaum nws tsis paub txog, nws xav hais tias nws tau ib tug txiv zoo thiab ib tug txiv txim txiaj lawm. Tab sis tej zaum tus poj niam ntawd nws xav txiv yuam kev lawm na. Es kuv hais rau nej ib tsoom me phooj ywg hais tias yog nej leej twg pom daim movie no, no ces nej ua siab ntev mloog thiab nej muab share kom thoob ntuj no, nej muab share kom thoob plaws qhov txhia chaw no. Tus txiv neej zoo li no xwb. Cov txiv neej los yog cov poj niam nyob rau sab teb chaws Nplog tsis yog yuav phem txhua tus, tsis yog yuav zoo zoo txhua tus. Tab sis kuv hais rau nej hais tias cov phem yog cov coob, cov lub siab zoo yog cov tsawg xwb. Es yog hais tias nej cov poj niam los yog cov txiv neej mus xaiv poj niam xaiv txiv nyob rau lub teb chaws Nplog, nej xyuam xim thiab nej tau saib qhov tseeb. Yog muaj kwv muaj tij, muaj txheeb muaj ze, nej yuav tau nug kom tseeb tseeb kom txhua txhua, es kom nej paub qhov tseeb nej mam li yuav. Nej txhawb lam tau lam mus khaws, Luag qub li no yog cov niag txiv lwj txiv lias xwb, cov niag txiv teb txiv chaw xwb. Cov no nej txawm tau tuaj rau lub teb chaws no los yeej tsis vam meej rau nej hlo li. Cov no yog ib co yeeb ncuab xwb na, cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Es kuv hais rau nej txhua leej txhua tus li no na, es peb mam li sib ntsib dua na. Es cov me phooj ywg, rooj plaub no lawv tseem tab tom hais na. Es phaj ntawm no ces yog phaj ib xwb, cia lawv hais seb, tseem tab tom hais, cia lawv hais seb hais tom ntej no yog hais tias tau li cas no los kuv mam li ho muab hais tawm rau peb cov niam cov txiv los yog peb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau paub thiab tau pom thiab. Mam li ho hais tuaj rau peb sawv daws hnov nyob rau saum huab cua no na. Es ua tsaug nej los koom kuv thiab na yom. Es no thov nej sawv daws ho txhawb nqa thiab. Tsis tas li ntawd nej ho nrog mloog thaum pib kom txog thaum xaus thiab na. Es ua li ntawd na, bye.